ing tabi ba kuting magpong promen na ikok no na kurumjari ikai kum na buchari ima ngasi ki wanga siti birgo arjiri ba mamati oja dhani bu thagat pa phongdok chari loina na wahang kharasu hangjari poirai mitai laipak ta laifam atai da heikat leikat tamdraga seloi lagmai chingi leiba nungpok ningthau panthoi bigi masai gol ki hek mamang da cheliba turel Chingoi Turelda asida nuong matakangdana Meetei amadi gaura khaidana heikat leikat phul na chingba thadariba asi kari maram leibagino heikat leikat phul na chingba thadadringai da kari na hana taugani heikat leikat tamba matamda mayol karonda olaga kari wahai hairaga thadagani Hangachari base mioi tarukni ahambada NG Priyanka Khurai ani subada N Nungthil Chaibi Khabam ahum subada L Rosibala Jiribam mari subada NG Mairaba Baupara manga subada M Thadoi Mayang Imphal taruk subada NG Rosan Khurai haiba sumna mioi taruk asin hangbirako wahang ngasi mioi taruk na punchil laga Chingoi Kubamda achet pami ngama thamdana yam phajaba wahang ngama hangbirak pasi pukningda yam nungai ba phawi hai tai chumi hangbe yaba wahang ni Chingoi turen si awang pang na chen ba turen ni Hindu Shastra na so awang pang na chen ba turen si Maha Tirthani Ganga haibaduni hainai hojik Hindu gi laifam oiriba tirtha oiriba Ganga se hangatna awang pang na chen ba tureni maramaduna mangonda lupcharabadi pap koi phata hodi koi dasa langpam koi haina Hindu chatpa punamang na thajanariba adugumba Maha Tirtha amani adugumna Chingoi turin haiba turela sina cheliba se Ganga ga chap manana awang pang na hangat na kauru tam na chen bani awang da chen ba turin sigi tongan ba matik maya yama lei asum haina ipa ipu singna chet na thajanai karam ba matik maya no haiba du di aisho lai makti na tamnina aina loina di haiba ngamaro adubu ahen ba amadi mangon da lei haiba simadi khop na yana ba thajana ba wafamni maramaduna gaura Meetei khaidana akoigi Chingoi Turelda heikat leikat tamba amadi lu thadaba asti koi asti thadaba haibase masi asti haibadu akoi lon na teko migi maroni bangla mar asti abdi saru haibani saru se mayang na osti kawine ko aduna adu laibak lu maset ama lauraga haibadi thawai duna maital oikhrebasu saru maset tuma afaba laifamam da thada biragadi magi ichen da tin graga afaba mafam yaugragadi leigidabadu afaba oi haidana thada nabani maduna koigi Chingoi Turelda ayambana lu thada naribase hanganna chenbage matik maya yama mangonda leibadunani sima wafam ama aduga lu si thada dengaida kari hana tawgadage haiba wafam ama la yauri madusu yam phajaba wahangni lu thada bam madu da che leiriba laifam sigi maru oiba khubam si nongpok ningthau panthoi ibudhau iben thau ani gi khubam ni aduna lai gi khubam sida laaga hana heikat leikat tambiu ai lai du da ai gi leikhidraba ipa se ai gi leikhidraba isem se ai gi inaw se ma gi yai bi thawaina bungo ibudhau iben thau ani na lairam len da tilan bi waidana laifam du da ngamjaba magi yam na katpa lik na katpa duri ma ngam jabani laina yam kat lu haiba leite lik na kat lu haiba leite sungam ngam dabana thamoi tor su katlaga mairam tang su katna korambiu laifam se da changam dana hekta Chingoi Turelda lu thada badudi laifam ama leina laifam du da tungoinaramaga lu thada maga ta chatkhiba haibasi madugi mangjaba kaya leirangmani ani ai khali aduna haiba Chingoi Turelda sida lakpiragadi panthoi bi nongpok panthoi bi ani gi khubamda Thauni pare changbi ramu
ngamjaba maira mekru hairang leirang khara tangor su katpiraga aduga lu adu thadabiu lu adu thadaba matamda mayon na kadom onga dage haiba wahang amasu yawi madugi mayon haibabu ising duna cheli ba mai kei romda awang pang na olaga thadabiu asum maina thamjage